No, no, this is not a politics. Ale politics khen phai phom ya, kya matan. Khe tre moha chong, boro, chini. Ari, abo to tong ram le kam sa. No, no, this is not a politics. Ale politics khen phai phom ya, kya. Chini, bo je Hojagiri festival ha, non religion, non, boro, no, no, this is not a political. Truth is truth. Bui mano alba samse. Joto nai tongnai, joto nai khapang khakchangma yaphaio. Khe tini o chwng ang live bo mai phai, Facebook live o ma phaimani karon khe bo se je miya Hojagiri last ni dino keha incident no hinmaio je ang kok sakhe bo, sa interrupt khe man bo ye. Aboro aini khapang o khub khe chwng ang salsa chwng ye, bwkhao tongthok ya khe ma tongmani bai si jotono taisa kaham khe sa man bo ye ang ma phaimse. Khe miya hoha ang suye mutrwi thangya hindi khe ang wngha. Mami khe waiha phano aini jibono bwdwi khe stage rogo aswk insult khe ang maya kho aini life o. Khe first time ang sal lachi phano amtwi kheno ma tongha. Abo pho bengya chwng bai chwng ono ba aini khub close friend se. Ang bono personally tao phano hamya o, bo aini khub kaham colleague, swkang simi chwng pal, porailai phaimo keha colleague, bo bo keha respected bro, keha elected member no. Are pho ang tino sani mole bosi, bong bai ang personally kuno dusman ya. In future bo chwng kuno dusman wnglai tongmani kok wngya. Ani bo politically chwng maybe different wngmaio. Ang tini o Tipra Mothani wngha, bong hoito ba BJP ni wngha. Aboni no wnglai maio. Are bo chwng bai chwng o chwng bai chwng o phelani kwrwi. Aboni bai no ang bono bo aini mwtang sio message rinai bo je kuno boro wngkha twi lai tong maya. Khe thik ase, jani jani ideology, jani jani interest abo to different wngwi. Khe bung ang je state, je chief minister ni je statement ni no twi kau mati sa. Mami khe chwng keha hoja keha chini big festival. Aboro chini program o je Chief Minister, Honorable Chief Minister, je babe chwngno Reang rokno bung phatharni phaimo dei kiye samon bai. Khe thik ase Chief Minister bini khaphango hoito ba bung chongye sayang phano bini je samoni kauthai abo to khub chaya. Abo in future o chini boye khub chaya wngwi o, abono uansugwi samung ya o abo kokno ma sao. Mangmi mole bung ekjon keha Chief Minister se Tripura rajyoni. Bini uklogo kwbangma media, bibhinno state, central ni IB, bibhinno report ta rok ma rok tongo. Aboni bai bung bodima statement rok rikhe abo joto jagano abo sai thango. Khe tma wngnai next generation rok to abo to siya, next generation rok ni sao abo jodi chwng Reang rok phatharni ake phaimsi. দাঁড়াও, আমি একটু live করে থাকছি। Abo dikhe ongmano, ya chumon bai se chwng ang ro matang masao. Khe tere thaya kau khe chwng sob somoi no bo kau chini Maharaj samo chwng kha, puila jati ulo party. Chwng Tipra Mothani kau ya, Maharaj ekjon chini raja hisabe bini boroni je proja rokno bini je lugo rokno samon kau se. Chwng sobse important re hinamo, puila o chwng jati no tora nao. Political no chwng bisi tora, tori khila wngya wngnai. Khe political to chwng phainai thangnai, leader rok phainai thangnai, abo jaga to joto permanent matai ya. Khe aboni bai chwng bono mamsinai, chini jatini identity, chini jatini culture, chini language, borokno chwng preserve khe tongnai chwng ma chongnai, ebong chini history jeta swkang sio je tongmano, abono ulta palta sakhe wngya wngnai. Khe jeta buima abono se chwng sani nang. Khe bai no chwng siyanai nangnai, chwng joto thangha onai nangnai. Ebong rogo sudu Reang community ya, tere tere chini indigenous community rok phano ek khe chwng bodima rokno protibad khe nai. Abo khe se tini o thik ase Reang ni upore sa. Next o tre keha community no hoito ba brang samaio. Abo dikhe bong jodi se tre keha same bekti ni abo tre keha borok abo dikhe jodi sabni singkhe chwngno borok misguide khe mani klai thang. Aboni bai chwng bono khub tikna wnwi nangnai. Bo chini history, chini culture, chini identity, bono chwng kaham khe surokshit khe preserve khe tongna khe chwng joto kaham wngnai. Ebong joto kok tisani dorkar. Ang appeal kheo, ang request kheo, chini Bru ni je NGOs rokno bo joto borokno uansukye chonglaiye bono protibad khenai ba withdraw khedi hinwi dorkar se. Ma wngkhe keha chini Chief Minister, keha rajyoni mukho odhikar, mukho bekti bung se bodima satogwi sikhe abo kothiya. Aboni bai ang aini klahapa takhuk rokno bono sani naio je tabo chwng chini Tiprasa rok bangma political group o chwng tongo, political ni interest o chwng tonglaio, kintu jati ni sarthe o chwng kok saya bai no tini chwng aswk ukhlogjao. Jati ni sarthe saya bai no tabo chwng village council election bo just political ni basa ya, kintu village council election joto bai se para elaka tongnai rok bai se. Aboro BJP khenai bo tongmaio, Tipra Motha bo tongmaio, Congress bo tongmaio, jekono party ni borok CPM bo tongmaio. Public spono choose khe spono plai khenai abo public ni bepar. Political is the most powerful platform. Are bo abo political je leader rokno songsai nile public mon bai. Public ni interest o se chwng tre important lanai. Amo no chwng puila jati no se. Jati kwrwi khe boroni chwng ang boroni leader phainai. Amo jati se chini number one. Jati no chwng sine nangnai. Ebong chwng kok baha tongnai nangnai. Jekuno somoyo, jekuno borok bodima kok rok sakhe, chwng kok baha khe bono salai khe. Abo se chini bai kaham nai. In future chwng joto kaham khe tonglai mainai. Akhe chwng tabo thaha wngnai mani bai chwng joto borok miliye chwng je kok salaiye chwng khelai tongo. Aboni kheno bwskango chwng khe misi khe chini bagwi kaham nai, ang bo sino sanai, bisi kok sanai ya. Are pa ang last o paithago keha sani chumure ang aini klahapa, aini pal, tamsong pal ba aini klahapa bongha, aini takhuk Honorable MLA Pramod Reang no ang aini personally ang san chumure, bong aini friend, aini friend no tongnai in future o bo, ebong bong bai ang kuno personally sotru kwrwi, himba chwng political different wngmaio, ariko chwng thalaiye, bwskango chwng ma khelenai. Bekhe wngkhe chini samung kaham wngnai, chini jati bai, chini dopha bai. Abono chwng aboni interest o tanglai wngmani bagwi ang bono kabo, jate bongbo chini chongthok, boro chwng phelaiye kuno lab kwrwi, chwng bai chwngo phelaiye chini bara se chini khoti wngnai. Himbo ye aswkno ang kok sani, bono aini khapang kok no ang masang kok si. Personally phaiye, personally bono salai mio, himba boro ang phai sai bono. Moi personally bono salai mio, ari bo aini bwkhao tongthokya khe bono bai bono ang bono request khe. Khe aswkno jotono nai tongnai rok.